Horas madihita salukna dihita peperan puta Raja Sile Sabungan siwalu turpuk nama rojahan tu silalahi nabulak. Horas Bornginon tamulai materita ima mengenai ragam niulaun diulaun dihita habatahon. Salah satu ima taringot sikap rere mau bahasa Indonesia na turun ranjang alai seburu nadau buru sileban alani rak bambeye mahita narasumberta dia pala bornginon ima opudepen sialoho merburu siagian asa martaba-taba tutua kapar binotota dihita di bagasan bornginon alani pinasahama tu abang opudepen mau lihat ya? Horas mari kita peperada puta Raja Sile Sabungan sualu turpuk nama hoja kusilalahi nabolak. Horas Hobar tu materi naung di pasaknya mata prologer na kiringan inon ima sikat rere sian boru sileban adorang so masuk kita tu materion jumulu majolo patorangon nabi dia do latar belakang na asa terjadi nasono latar belakang dion modding ma inatani amai rikot rohani amai non dang tabba hula-hulana mulubuinian hula-hulana si parjulu ima rawe tong gabi hula-hulana suangsoni nang hula-hulai ala ulini lagu ini hela naon unang manian mengalap boru na asing ala nih dinggan di hubungan ni hela naon tu si matuana suasana ni akap hopuna muse tu opungna jadi kedua belah pihak amat tanda babaluon do si matuana makari koton simbatuanon tong maniaon helana sori nang sebalikna helanaon tong manian sada hula-hulana unok tabba hula-hulana alani ido diulahom masa da ulaon imani dokonna sikat rere siaboru sileban magida keberadaan ni helanaon suang-suangoni nang akap hopuna perlu si uruson ijujui si matua nama asa dilului nagabe parsing duduk boluna dok catatan berua HP dia lapamu hela buk kamu mau son yang gak pami ma buru nami non marpikir ma amata nama baluan manang helanaon diririt ma boru sian nadau manang boru sileban dung diririt dibuang ma huadopan di hula-hulana jala mardalam ma proses sonda biasa ima mangapu boru hula-hula nope takasma di mangmakon ia boru na sorang magodangon ima boruni si nomor boruna si nomor on artinya itoruni inat tanahian ate
Jadi asa pas sona sikak rere. Nah, si ulau sonon dang pola mardala be sinamot. Manang dang pola be mardahan adat pangadation alana sikak rere. Ate hula ko salinai molonung nga gawe sikak rere ulau di dang mardala be dison ima sinamot dohot ima adat nago cukup ma pertanian dung bulak sian gereja di nama jalo pamasu-masuon. Ate apa kate si takas tahu to? Nah, si matuanaon tong do pasahaton ulus tu hela naon do boru naon. Ale dangi dok kebe ulus hela marang tadokon wangit ulus sampai tua ale dokon ba ulus panggopo. Ate ulus panggopo. Nah ima singkat na dang pola gajang kalau tes nih di pahobar si ulau ni dan ino alana siap baru si reban panang baru si anda dao di papuh mbak tu hula-hula nai artinya di son hula-hulana dang tabak tong doi hula-hulana sonima cara di dapat tu pahom asa sakap ni hula-hula nai do sakap ni amat tahun imahelani hula-hula nai boy tercapai boy saud ate apa kate imada boy di patorak kami nang pola gajang-gajang imari dokonna sikat rere siap boru nadao. Mulai ate pak dihita saluhutna ate tungadong na orang takas boy ma partikero di pasatu kita be ama te adong sukun-sukun. Mulai ate pak. Mau lihat madu. Iya. Mulai ate mudah. Masai nasko jala nasohea binegi nasohea binoto bagabe binoto ma di partikiano. Cuma nadok suku-suku. Olo. Ala si karere nak ngani si boru sileban. Iya. Molo langsung gimana tu anggini na nong perjulu. Molo nak ngani dak pola pas hatop be ulus hela. Ala anggi langsung do na di bagurang naon. Buha molo marpangi dua ni mana ikon adong do ala na suheado pe. Dapat tahu atar bohama hira-hira Malade. Dakin di panorangion nami dan pola di patorak kami kini artina dan adong apala anggini inat tananang lauinon apala natakas ate adong jadi itu se naswarong do nakin apala natakas nasuman itu enggak marah mulia besudi jadi melihat memang udah di suku-sukunya memang udah bolosongoninon tetap do di pasahat hula-hulai ulus. Iya. Ale guarna dan ulus hela dan mungkin 2 kali ulus hela na majalo ulus hela dan itu ala nonga ipasahat tikininon tikina perjului idokom ma ulus panggopo. Ate idokom ma ulus panggopo. Iya. Ate, lagi dokter ulus sela, ale dokter ulus pangopo. Ate, iba, arang debe. Ra, dang pola ra gudang. Tadi ngotor ate alana on hobar tu ulaun. Ima mangapuburu seorang magudang. Sian materi-materi dapur juluinon nungama saya tak kasrata boto holan istilah dono angin na songon nasing di separang yota
Jalan enggak dong masa songonino nate, enggak masa songonino. Ala ni holong ni helanau kusimatuana tabon nomor hula nomor beruon. Songoni nang simatuanaon mas holong rohana tu helanau songoni akapopuna asa hot manian hubungan kekeluargaan inon. Songoni mah dibaen carana ate. Oleh ate mah molo suarang be adong depe suku-suku amat tapar jalan mawar ya. Lihat ya. Seumpama nama mula mas yang gereja. Allah. Pertanyaan menjawab. Allah. Saya do hola simatu anaon isi manang datah depe putulang namuse dohot tulang robot. Oh ya. Ada ya. ponot tarope si. Ya. Songoni nak siapa na bawa. Ya. Putulang depe papotohon depe o. Ya. Ya. Tersongoni masuk Ya. sukun. Mulai ade. Tong nomor dalan songon alai dang ada guardiron terkira resepsi madang itu. Jadi ipa buahon, ipa botohon, yudang. Alai dang songon na prosedur adatnya biasa orang diudang na sida diharapkan nona dong akka songon adat na soal pinggap panganan dong. Iya. Ada bui masih dang bui. Rak manang yakon sang giat. Berarti kehadirannya sida yang ada makalasem. Iya makalason. Alem bolo tarojar do halaki pasatun ulus solong ya silakan aja dan masalah. Dengan batan ula-ulai. Ulus solong do kan. Ai mai labatanna ido soni parada tonon molo mangalian kemabalosi. Dia. Ekateridosi. Ale nang ta juju kan. Nang ta pangido molo belgani rohani halaki do natarojar si konulusak do mungkin ada selilingon nga dengan hubungan dia lakukan belgani rohana ido. Ale nang sada keharusan ya udah molo nai hani payutihut hola sada do mardalan ulus ima ulus panggopoinon. Ido dang sada keharusan ale molo ipaksa onaka tulang ido doaka bonani hari tulang robot ya. Tato ngabatan patuduhan balgani rohana idang na iara pokkalaki na mangharap palagi siya bahon-bahon na daw. Ala na dang ulaw na dati. Ido ate. So di mara adong dabe dihita adong. Adong kusuk-kusuk. Oh iya. Ale rak kuboto sika rere marang na daw. Iya. Ale manukun. Boha baboro duda do janda bersepakat tarapon membentuk rumah tangga baru. Jalan umadeng gadi pasu-pasu halakon. Alai adong pangidon ni rohana sida iko pasahatom ma ulos tunasida songon boha waktu pengantin naujui. Do. Adong do hal songonon. On nama rumah tanggaon nau sama-sama nama balu don mangan alai on sian sada simatua manang na asing dari simatuana siap beruna Asing. oh berdalam betung song ada nasoma lama udah Oh, bobolos ini berdalam. nasoma kalau nak maragana asing hu beruna asing dah gitu Ada yang beda. beda kasus dia teh merdalan ada ate merdalan unggah ya tadu pisau ninon tong merdalan untuk somal ate kan si kak rere guar ninon panoroni nama inon iya panoroni ate indah aku meludang adong be tak kasma taingot ate jala taboto tapi hut songoni macarana molo hubungan inon tetap terjalin helaon dan molowana tabah hula-hulana songoninang hula-hulaon sailas roharan yan asatong dan tabah perburuan na inon mulai ate ba diha mo kamanami marsangka patuhata marsangka meputar Raja Silai Sabungan marsangka pada kita peparana puta Raja Silai Sabungan Solo Turpuk namar hoja kusila lahina bolak horas marida horas
Iya.